Of course, it looks kind of weird, probably for everyone else, but whatever. Just make sure the audio is not too loud. Audio. Where's the audio? What? Nope. Oh, damn it. Now I remember. This game is a little finicky. Like, escape just means quit out of the entire thing. Try that again. Okay. Doom, doom. Oh, I should get some water. So if I go into config, resolution, scene.全ては偶然だ。 Wait, wait, nope. だがその偶然は。 Nope. Damn it. It's not my load game. Fucking amateur. Okay, try this again. Start the game, you have to load it, and then make your choice. Okay, try that again. Load the game. Interpreter, rendezvous, time travel, paranoia. I guess I'm assuming I'm on this one. では、IBN5100 の捜索は、俺とマユリで。And I can just turn down the desktop a little bit. Yeah, I know, I'm screwing things. Telling me this. I'm the only one with three times. いいだろう。この件は俺が何とかする。そうと決まった以上、俺のやり方に口出しは無用だ。分かったな。また何か悪いことしようとしてる？ Probably. いや、口だけじゃね。なかなかのテクだな。 I might not be talking too much. 自転車って本当楽しいよね。私、自転車乗るのってこの町に来てからが初めてでさ。初めて？自転車に？そう、バイク
クはよく乗ってたんだけどね。Helmert's search for scrubs. 今からバイトか？ちょうどよかった。お前に話がある。これから開店準備しなきゃいけないんだよね。このオンボロブラウン管屋に何を準備することがある？ないね、まったく。店の前をチャラチャラっと掃き掃除するぐらい。中は掃除しようとすると店長が怒るし、これが完璧な配置なんだよって。ならば話をさせてもらおう。でもな、眠いしな。あまり俺を怒らせない方がいい。今すぐじゃないとダメな感じ？IBN5100 はどこにある？不明。ああ。不明？何？不明。不明。昨日のお前の口ぶりは知っているように見えた。知ってるのは私の知り合いだってば。ならば、その知り合いのところへ案内してもらおう。嫌だとは言わせん。拒否すればお前はこの世の地獄を見ることになる。Oh, really? 無理。会いたくても会えないからさ。どういう意味だ？まさか想像上の存在か？死んだから、何年も前に。すまなかった。いいのいいの。まあそんなわけで、私の持ってる情報そんなに大したことないわけ。むしろ私の方が教えてもらいたいぐらいだよ。Ooh, I got a text. Please don't be Shining Finger.Okay, so it is Ferris. Want to learn the truth of the world? Come to me at once. Ah! Where was the... Nyah! It's time for the prelude to... No, is that prelude to ruin? Yeah, prelude to ruin. I don't know if the...phone is junky or it's just how the game is. Let the grand banquet begin. Okay, sure. Can I... Where was that respond button? Crap. Was... I need to remember.おいバイト、まだ3日目なのに遅刻してんじゃねえ。ああ店長、ごめん、ちょっと朝から立て込んでてさ。That's why she was Russian. Okay. ま
真面目にやらねえならいつでもクビにするからな。I thought it was just her reckless driving or reckless bicycling to begin with, but apparently no, she was just super late. 浴場しているのはあなたではないのか、ミスター・ブラウン。ミスター・ブラウン。お前、もしナインがいる前でそういうこと言ってみろ、マジで殺すからな。父親としての誇見に関わる。さまさま、そんなしょんべんくせえガキに浴場なんかするかよ。何を？店長、今の取り消して。なんだよ、怒ったのか。私はガキじゃない、一人前の戦士だよ。あ、お前何言ってんだ。いい目をしているな、バイト戦士。現代人にはない野獣さながらのギラギラした輝きがある。その目を忘れるな。そうすればお前は必ずやバイト戦士から真の戦士へとクラッチェンジできるだろう。Yep. Yep. Yeah. ていうか、私はもう戦士なんだってば。セルト、ラグナロクの暁には、Ragnarok。共に戦おうではないか。それまで、精進するがいい。はあ。ラグナロック？何それ？セルトの最終決戦だ。そんなの起きる予定があんの？あるならぜひ参加するけど、聞いたことないな。当たり前だ。今初めて明かしたのだからな。ラグナロックは俺が起こす。世界を作り変えるためにだ。 Sounds like a plan. おー、岡部凛太郎ってば勇ましいじゃん。どうせ失敗するだろうけど、その心意気は好きだよ。私の仲間も君ぐらい気概があればよかったんだけどな。Who are her comrades? I don't remember this. Unless she was just lying again. Ho in Kyoma! なんでうちの店の周りには変なやつばっか集まってくんだよ、ったく。アルバイト、いいからさっさと店に入れ。はーい。じゃあね、岡部凛太郎。おかり、待って待って。やはり一緒に探す気になったか。いいラボメン精神だ。違うよ、お昼ご飯を買ってこようかと思って。 Food is good. で、どこで買うつもりだ。Beef combo.
Ramen beef bowl would be good right now too. Damn it. Don't make me hungry, game. だが三部はこの時間だとまだ開店していないぞ。She's already in. Oh, okay. I thought she was already in the restaurant. Stardust handshake. I think that's how it was pronounced in the show.星に届かないかなって思って。星なんて見えないだろう。あのね、お昼でもお星様はそこにあるんだよ。哲学的なことを言うのは結構だが、道のど真ん中で立ち止まるのは危ないだろうが。そうだね。そうそう、今空を見てて思ったんだけどね、マユシーは今日のお昼はラーメンにします。Answer. Ramen is food of the gods. Okay, I need to figure out something quick. Nope, cancel. Is it tab? Nope. Alt? Nope. Change settings. Nope, that's the phone stuff. There it is. Right clicking on the game itself. Quick save. What's it under? Tips list. Ragnarok. Okay, just gives you stuff. Config. That's right, it doesn't give you really the controls listed here either. What's backlog? Oh, okay, so it's just... I see. Backspace. Okay. Oh, nope, I clicked out of the game. Damn it. A sec. There we go. Back to wholesome anime time. Come on. Come on. There we go. Let me know if it's a little loud. It's overly loud in my ear. Yodobashi. Yodobashi. Hey, Saturday here too.
Please don't be shiny finger. Okay. Fine. On cue. Oh. 助手か。ここで何をしている？あのな、私がいつ助手になった？ See, those are the eyes of the best waifu when they're looking down on you.Well, there's reasons. Kind of. なんで私、あんたに睨まれてるわけ？気にするな。イライラしているのはお前が原因ではない。八つ当たりか。睨まないでよ。お前だって以前、俺のことを何度も睨んだだろう。それはあんたが変態行為を。何も言うまい。え？ Yeah, that's how it should be. She's okay. She's yep. She texts again. Tell me the Super Haka address. Can I? Ah, damn it. I'm trying to reply to it.そんなに嫌なメールが来たの？ A little bit. 嫌というより常識外れなのだ。Oof. Ouch. Okay.それで、クリスティーナ、ここで何をしている？せめて呼び名ぐらい統一してほしいわけだが、私が何してたって別にいいでしょ。なんだ？何を拗ねている？拗ねてない。ただできればあんたとはもう関わり合いになりたくなかっただけ。何をバカな。お前はすでにラボメンなのだぞ。ラブの利益のために働いてもらわないと困る。Oh yeah, there's a more updated version of this game, but it more pulls scenes out of the anime.
and maybe some extra scenes, but I actually prefer this art style. I just really like the textured, weird aesthetic. I don't know how to describe it. I don't see it anywhere else. Reminds me of something similar, though. It's like some Linux desktop wallpaper from a while back that had a similar coloration. I just don't remember what. 好奇心に負けたあの時の自分を恨むわ。Also, to catch anyone up, basically we've had our first successful experiment of sending a text back through time, I think. It hasn't changed the current present at all. Kurisu freaked out, ran away, and then came back a day later. Now we're currently in the process of hacking CERN, S-E-R-N, to find out more about the possible human experimentation? I can't remember. It's been a while since I jumped into the game. If you've watched Steins Gate, we're basically on episode 3 or 4 in the anime. どこの人工衛星だったのだ？まだ分かってないって。旧ソ連のものかもって噂だけど、ロシアは否定してる。おかげで、I'd blame it on Putin. そうか。あれも、機関の差し金だったのだ。あの時、ラジカンにいたこの俺を抹殺するためのな。機関？何それ？機関は機関だ。正式名称は別にあるが、その存在を知る者は全員イフの感情を込めて機関とだけ呼ぶ。世界を影から操る国家を超越した秘密機関であり、政治、経済、宗教、すべてを掌握しているのだ。ダンダンダン。どう見ても陰謀論です。本当にあり。本当まに。どうかしたか？どうもしてない。本当なんでもないから。それ以上追求したら叩くわよ。 Okay. What did it mean? Phrase is commonly used on the internet as a way of punctuating a statement. Originates from a story posted on a... which man tries to pass his bodily fluids off as a popular soft drink. Oh! So she's thinking of that. With that, I'm gonna grab a drink.I didn't know that. Screenshot.
それより例の電話レンジはどうなった？何をそんなに興奮しているのだ。ちなみに電話レンジではなく電話レンジ括弧仮であって。いいから答えなさい。どうなったの？進展はない。実験を繰り返してみたが、今のところあの放電現象および過去へ遡るメールは一度も再現できていない。そう。What now?Of course. Okay, Bacon.しないでくれる。そう言うな。メールマが改心したのだから、それについてきちんと評価してやらねばならない。なんでそんなに偉そうなんだ。その言葉そっくりそのまま返してやるぞ、クリスティーナ。済んだ、鳳凰院さん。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 She's just putting a little bit of a emphasis on the U to the I there. ほう、俺のマナーを覚えていたか。いかにも、我が名は鳳凰院鏡馬だ。皮肉で言ったのよ。Ouch. どこが皮肉なのだ？お前は俺の正しい名を呼んだ。何も間違いはない。助手としていい心がけだ。岡部さんって頭おかしいでしょ。Not yet. 俺は岡部ではない。あんたと話すのって疲れる。それで電話レンジカッコ仮の話だったな。お前はあの実験の後、タイムマシンなど嘘だなどと悲痛な叫びを上げていた。過去のトラウマでも思い出したか？おいこら、勝手に私にトラウマ設定をつけるな。そう、あれはまだ5歳の頃、クリスティーナはアーカンソー州の草原で雷に撃たれとらんわ。5歳の頃はまだバリバリ日本在住よ。っていうか、なんでアーカンソーなのよ。のどかな風景を思い浮かべた時、最初に浮かんだ州の名はアーカンソーであり、次に浮かんだのがオレゴンだった。そこはユタじゃない？相対的に見てユタの方がぽくない？Utah would be more suitable. では答えよ、クリスティーナ。なぜあの時嘘だと言った？別に確信があって言ったわけじゃない。単に信じたくなかっただけってロジックよ。とんでも科学は小説や映画の中だけで十分だわ。とんでも科学だと？何をバカな。お前もはっきり見たはずだ。メールが過去へと飛んだあの現象を。
バナナが瞬間移動したその瞬間を見たけど、何かの間違いのはず、あるいは私たちが都合のいい解釈をしてるだけ。 ATF で言わなかった？タイムマシンは今の技術では夢物語よ。ましてやあんたたちみたいなお遊びサークルが電話と電子レンジをくっつけただけのガラクタでタイムトラベルを起こせるわけがない。 Yep, that's how time travel is. Wibbly wobbly. だが実際に起きた。お前は自分自身の目で見たことを否定するのか、現実よりも理論こそが正しいというのか。ならば一生詭弁を弄して言葉遊びをしているがいい。言葉遊びってどういうこと？量子論など俺からしてみれば言葉遊びにしか見えないということだ。ちょっとあんたね、現代物理学を否定する気？何様？現象に対して素直になれ。起きたことが全てであり、起きていないこと、観測できていないことは全て仮説でしかない。仮説を積み上げて理論が証明されたとき、それは本物になる。そうやって現代物理学は宇宙全ての真実を理解するの。だが仮説が間違っている場合もある。かのアインシュタインでさえ間違えたことがあるのだ。間違いかもしれないからやらないの？だったらあんたは一生あの小汚いビルに引きこもって王様を気取っていなさい。そんなことじゃ真実には絶対たどり着けない。失敗は成功のもとよ。なるほど、いい反論だな。あくまで上から目線なのな。No. ところでクリスティーナよ、俺は常々感じていた、物理学者には矛盾がある。矛盾？現実に起きていて誰もが知っているが未だ解明されておらず、物理学者も手をつけようとしない現象というものは確かに存在する。それについてはどう思う？例を挙げてもらわないとわからない。例えば幽霊。オカルトかよ。オカルトだからといって思考停止か？それはお前がたった今言ったことと矛盾するぞ。そんなことじゃ真実には絶対たどり着けない。幽霊を見る人間は確かに存在する。映像としても証拠が存在している。にもかかわらずなぜ他の仮説をこねくり回し続けていられるのだ。先行が違うわ。解明されていない現象に先行もクソもあるまい。そうだけど。というわけで過去へメールを送る現象もきちんと検証すべきだ。助手も力を貸すがいい。元気。いやよ。Default posture. Excuse me. 私はとんでも科学には手は出さない。父と同じ失敗は犯さない。父？あんたの考えは口だけは立派だけど学会じゃ通用しない。タイムトラベル理論を研究してるなんて言った日には干されるのがオチよ。なぜそう言い切れる？私の父がそうだった。物理学者の父はタイムマシンが大好きだった。ウェールズのタイムマシンに魅了されて本気で研究していたわ。でもそれにこだわりすぎたせいで学会からは追放に近い扱いを受けた。そんな父を見てきたから私は
タイムトラベル研究には関わりたくないの。気にすることはない。今のはお前の資質を試すため、あえて怒らせたのだからな。とにかく電話レンジはタイムマシンなんかじゃない。メールの送受信は人の手で作られたシステムなんだから、そのシステムの範囲内で現象を説明できるはず。助手の考えは分かった。そこまでタイムマシンを嫌っているとはな。お前の反応はアレルギーに近い。Cutting a little deep there. 無理にラボ面に誘って迷惑をかけたな。もう二度と来なくていい。言われなくても来ない。だがこれだけは伝えておく、クリスティーナよ。クリスティーナって言うな。ラボ面ナンバー004は永久欠番としておく。この番号はずっとお前のものだ。何カッコつけてんのよ。何をする。俺によるささやかな演出、後腐れのない別れのシーンを台無しにするとは。貴様それでも俺の助手か。だから助手じゃないと言ったろうが。それにこっちにはまだ話があんのよ。この前は聞けなかったけど、私が刺されたってあんた言ってたわよね。それについての説明を要請する。あれは俺が見た幻だ。なんであんたの夢に私が出てくるの。そんなことは知らん。それと夢ではなく幻だ。ドクター中鉢がどうとか言ってたけど、それはあの日ラジカンでドクター中鉢がタイムマシンの発表会をしていた。発表会は中止になった。人工衛星が落ちたから。そういうことになっているようだな。だが俺が見た幻では無事開催された。俺はそれをマユリと一緒に見に行ってお前に声をかけられたのだ。私はナンパなんてしない。ましてやあんたみたいなバカに声はかけない。She's not wrong. There is no flirting. だから幻だったと言っているだろう。いや、あるいは幻なのはこちらの世界なのかもな。だとしたら電話レンジカッコ仮の謎も解決だ。幻ならば物理法則を無視したことも起こりうる。現実逃避？意外とチキンね。仮説を提示したのだよ。物理学者お得意のな。それで私は誰に刺されたの？もしかしてあんた？Well, from a certain point of view. Yeah, the smell of blood is not fun. It's amazing I myself could pretty much smell, you know, just a small little
puddle of blood about the size of a, I don't know, tablespoon. Oof. Can't take it. 俺が駆けつけた時には、すでにお前は血まみれで倒れていた。犯人は見なかった。わからないな。なんで私が幻でとはいえ殺されなくちゃいけないのよ。恨みでもあるの？全くない。その時点では俺とお前は一度だけ話したことがある程度のただの通りすがりの他人だった。とにかく接点などほとんどなかった。ゆえに俺はお前の死体を見た後、119番に通報することなくその場を後にしたのだ。悪情者。何を望んでいる？過去に戻ってお前の死体を丁重に扱えと？そのためには電話レンジカッコカレを使えるようにしなければな。もういいわ。今後そんな幻見ないで。他人の夢の中とはいえ、自分が殺されてると思ったらいい気分はしない。保証はできないな。それを実行するためには24時間完璧に俺の脳内を監視しなければなるまい。本当にあんたってああ言えばこう言うわね。 Don't worry, she likes it.俺の話は終わっていない。喧嘩売ってるだろ。別れのシーンを台無しにしたお返しだ、クリスティーナ。己の軽率な行動を恨むのだな。はいはい、わかりました。で、何よ。 IBN5100 の件だ。件だとか言われても知らないわよ。何なの。いや、知らないのならばいい。さらばだ。もう二度と会うこともないだろう。言いかけたままやめないで。気持ち悪いでしょ。IBN5000 何？ IBN5100 1975年発売のレトロ PC だ。今探している。何に使うつもり？気になるか？気になるのだな。少しだけよ。ならば答えよう。 IBN5100 はセルンの秘密につながっている。セルンって あのセルン。いかにも。そして我がラボが総力を挙げて調べたところによれば、セルンはタイムトラベルについて研究している痕跡がある。聞いて損した。
they don't care. もしもし、俺だ。てってるー、マユシーです。直通回線でかけるなと言ったはずだ。盗聴されている可能性があるのだぞ。うかつな真似はするなと言っている。それでそちらの状況は？オカリン、オカリン、あのね、マユシーはオカリンが何言ってるか全くついていけないよ。要するに何の用だと言っているのだ。わかりにくい。ねえねえ、今どこにいるの？作戦行動中だ。たくさん子供中？ミネセス？作戦行動中、 IBN5100 を探し回っているのだ。そっか、そうなんだ。あ、でもでも、マユシーはすごい話を聞いちゃったのです。聞きたい？有益な情報なら聞こう。じゃあメイクインに来て、待ってるからね。おい、電話で話せ。おい、マユリ、なぜわざわざメイクインに行かねばならんのだ。昼休憩でコンビニに行ってたのです。休憩って言ってもね、あと5分くらいしかないんだよ。それはご苦労で、すごい話とは一体なんだ？その前にご飯、ご飯。Of course. I can make some fried chicken. I have flour. And I have cooking oil. I don't have the bread. I could make up for it with some crushed crackers, maybe. See how that lands. And I do have eggs.And then I could maybe make rice or noodles. That might be a good idea. About half hour, 45 minutes, I think. 一個くれ。いいよ。店先でよくそんな真似ができるな。メイドとしての自覚が足らんぞ。自覚？お前はここではシーナ・マユリではなく、マユシー・ニャンニャンなのだ。なのに店先で俺に、はい、あー、などということをするのは、この店を訪れる全てのご主人様たちに対する裏切り行為とみなされるだろう。
there's her other, there's one other email she has, right? 724, 24, 28. Yeah, I guess. Any of that human beings. Oh, it's toughy. I'll go with the second one. I'm not really doing many save files. The only save or manual saves that I'm making are not to do with these choices, but when the bigger choices come through. Who knows? Maybe I'm wrong and I have to fucking go through everything. Ah, screw it. I'll just take this as a save point before I do anything. Save. Number three. Of course, you can't change it. Okay. So we're venturing on to a new text. Nope. Inbox. That one. Aw. He's so nice. To Suzaha. She's been through a lot of shit. Excuse me. Okay. それで、すごい話とは一体なんだ？あ、そうそう。あのね、IBN5100 の話なの。まさか、手がかりをつかんだのか？そうか、メイクインにあったんだな。これはなんという盲点だ、俺としたことが。違うよ。あるわけないよ。あのね、マユシーはさっきバイト中に IBN5100 のことを思い出して店のみんなに聞いてみたんだ。最初はマッキーちゃんに聞いたんだけど、マッキーちゃんは PC には詳しくないんだって。それにね、リサリサちゃんは PC は PC でも最近のしか知らなくって、しかもマカーだし。Fucking Mac users。マユリ、さっさと要点を話せ。お前がいかに苦労したかはどうでもいい。Ow, that was mean。つまり。フェリスちゃんが知ってるっぽいよ。何？それは本当か？うん、あのね、レトロ PC マニアなんだって。フェイリスが。
No, Ferris is awesome, man. 俺だ。IBN 5100の手がかりをつかめそうだ。ああ、聞いて驚くな。フェイリスニャンニャンだ。Ferris, ニャンニャン。No, no, ナン、ナン、ニャン。ナン、ニャン。ニャン、ニャン。ニャン、ニャン。あの猫娘か、okay. レトロ PC に詳しいとはな。Of course they are. これは何か裏があると見るべきだろう。Catgirls are next level, man. 相変わらず人使いが荒いな。わかっている。今すぐ会いに行ってくる。もしも今日の20時までに連絡しなかったら、俺に構わず、メイクインに襲撃をかけろ。すべては、シュタインズゲートの選択だ。エルプサイコングレフ。マヨリオ、よくやった。お前からの情報は有意義に使わせてもらう。唐揚げ。So mean. ところで、そこの看板にあるフェイリス杯というのは何だ？唐揚げ。Chicken.いやもう得ないな。情報が少ないのが不安なところだが、これより突入を開始する。マユリはここで待っていろ。1時間以内に戻らなければすぐにここを離れて家に帰るのだ。分かったな。マユシはこの後もバイトだから、そんなの無理だよ。お帰りになさいませ、ご主人様。にゃんにゃー、今日も参加するにゃ。今日はフェイリス杯なのにゃ。Of course he forgets. 俺だ。調べてもらいたいことがある。フェイリス杯について。なに、フェイリスを自由にできる権利をかけた殺戮のバトルロイヤルだと。Oh, if only. どうやら俺はとんでもないところに来てしまったらしい。いや、問題ない。なんとか生き延びてみせるさ。いかなる手段を使ってもな。エルプサイコングルフ。フェイリス杯とはバトルロイヤルなのだな。違うにゃ。フェイリスを奴隷にできる権利をかけた殺戮のバトルロイヤルにゃ。みんないけないにゃ。フェイリスのために殺し合うなんて、そんなのダメなのにゃ。もうやめてにゃ。案ずるな。俺が止めるまでもなく、みんなおとなしく席についている。マジな話、フェイリス杯とは何なのだ？フェイリスとの勝負にゃ。フェイリスはみんなを同時に相手にするのにゃ。フェイリスを喜ばせてくれた人にはご褒美があるのにゃ。フェイリス、本気なのか？このままじゃフェイリスはみんなにひどい目に遭わされちゃうのにゃ。I mean, you can't say no to Ferris.
な。フィーリスを助けてにゃ。断る。にゃにゃ。ほーい、ギョーマ。Yes, I'm going to do that every time. Such a fun name. 俺は戦うつもりなどない。ただお前に話があってきただけだ。参戦しないならごめんなさいだけどお帰り願うにゃ。メイドの分際でご主人様を帰らせる。今日のフェイリスはフェイリス杯主催者なのにゃ。お店に入れるのは参加者だけにゃ。話は2分で済む。 IBN 聞かないにゃ。フェイリスとお話ししたかったら今日もフェイリス杯に参加するしか方法はないにゃ。足元を見よってさあ、どうするにゃ。戦わなければ生き残れないにゃ。やむを得んな。その勝負、受けて立とう。ただし、勝負した暁にはお前が知る情報を全て話してもらうぞ。にゃにゃ、別にいいけど。じゃあご主人様ご案内にゃんにゃん。Think it over. Yes, I'm going to indulge in that.Have to cook, but I'm afraid to interfere with my shrine duties. Some time to think it over. Let's look at it. Just joking, besides, if you were made outfit at the lab, Tarot would probably start hyperventilating. I don't know. I like that reply better. I'm doing this all blind. I don't know what's gonna happen. Oh, she's okay.Or he. No, he's okay with it. Because he's currently... He's... Okay. Goodbye, Tony. オカリンなんでいるん？ライネットやったことねえのに。な、ダル！お前、ここで何をしている？セルの剣はどうした？
今日ぐらい休ませてくれよ。2日連続徹夜した僕をもっといたわるべきだろう、上皇。 No, you're my hacker slave. 今にもセイルによって世界が支配されようとしているのに何を飲んでる。 I'm the UK in this relationship. オカリンだってのんきにここにいるじゃん。俺は別件できて巻き込まれたのだ。ライネットにもフェイリスの手料理にも興味はない。 Which one was it? Was it UK or Semi? Shit. Can't remember. I'll have to look it up. オペレーションシグマだ。なんぞそれ。手を組もうと言っている。俺たち二人がチームを組めば最強だろう。最強じゃねえよ、むしろ弱体化するよ。オカリンはライネッターとして度がつくぐらいの初心者だろ。俺にとってお前はまさに右腕。そんな心強い相棒がいてくれたのだ。もう怖いものはない。だが断る。足引っ張られたくないし。貴様それでも仲間か。この件に関しては敵。裏切ったな。何のためにお前をスパイとしてこの店に送り込んだと思っている。送り込まれてねえし。僕は毎日フェイリスさんのブログをチェックしてるほどの純粋かつ熱狂的なファンであって。